Tandra Shorter Tongue and Jictina na this Homer Jerba Cons Tanderton Beach Chambe Sambarando Batham Chidandros Quartan Sam Lamaran Bochi Dr. Shore Pamir Damjugani Quatin Chimburgoni Gibson Tea. Corson Tugieng to Salda Solo Economs Dorsem Garamuker Pamakara Jimbonia Keringa Sozern Tirtana Jatsa so Quarter of Lama Namla Solvan Zamlan Zibi Jandrum Chornita Tugielon Tonyam Bim Tangava, Nakto the Tambarabi Terjuchan Kondi Chukar Tobel Honchineba, Jimmy the Good Zira Javla Solovan, Keepshack and Kinandola, Gypsy Tere, Jimmy the Good Zirayon to the two terms of the Water Honchin and Namki Namjurapa. Jimmy Dolabi Javla Solovan. Habanjictina wine sugar to gin trailer Drova Tarla Judabi, Tita Honan Chon, Jits the Tondon Honch and Algerpa Jimmy the Jelly, Nuker Solovan, Shirter Jelly, Tibo Jeval, non-stop to be one sugar cow, some pumps of Dungal around to learn. Jimmy the Chidia one boro Solovan de Tomavati, Dixane Boton, Manchel Manor Monsman the Past, Lama Dix Chuji, Stambini Javla Solovan de Samsung Coromon Jerembamala. Canuzan Churki Tonbal Honchinepa, Nardnolon to the Zobalim Dilesel. We are meeting a one por Solovan de Tonjder Gombi, Shenleva Semlapo, Simnideric Jin B. Rangelerton, Ran Gombi Totsdeni Batan, Hertulotimium Shadba Voyon, Odo Mirzela, one better Saint. Tambi Jalmson Salams at the bar, Lami Javla Solva and the Corson to give Shinji Lavdo Solo, Tonjder Gomba, Tobara Shinji, Lo, Rixelonskis and Kamsala Pip. Choose the Dodomi Tamtanyo Bata, comes a chirking over Roxig, Jim Chotan Barnay, Gibson. Renewed time to Jelsa quartet and him, Showman so Rankele Churtonaba Tartico Dorjian Chancellor and Gonza the Woman Chijiaji Potana Tixum Saji Kanjing o Nid Ransom Chirkung on some Tonzaba Savlama Namla Solovan Shertarazon Yelna Tabatan Nanstaranzan be Simni de Tolvatan Varte Watersalarong Hibar Tirsum of Dirsa Namji Tuji Chindi Ranji de Tolvara Shenji Lo Namkatan Yambi Simpson Tamsi Tondo Yon tabar zubi senji que je yihir ngada damba chapdo dorjin chenchimbo kombo kitsin danilla tobrfsha de tobrfsha wichit zuba chimbo honche nyetik mundu tri konzom lami ja longtemps zimdin dernier demdin chabrfshi bala tomar laton wartok jonton tamran jugton tan samyo bale ti tombo sonni ni bar jonton shapak kapt Niba Jondom Shepandala, Zubachim Bolhonchin Yetik, Tomoshan and Gorgundurnam, Somilama Tambizal Jinchita in the Jitter of Shavandala, some Tomoshi Mundu, Tamanangar Mundu, Yamlin Muzi Chalanilan poet on some your ballet, Titombo Sonia, Niba capt,
니바 테닐라 lam tamchi jermer do kyapsun rowata thapa chimbu shachim chogda sem kidpa galkinar digdub jongwa dorji semqi gomdi tankin tsoksak ba mandel dad je chikcher tachod ba kisili tsoksak stobi yikiran jilapsawi tabji tarshim ba lamin nalmjurtan tugyo bali ti tombo sonner ni ba thapa chimbu shachim chogda sem kidpa ke 샤박 갑지 테라 탁친 기사와 샤침 쪽도 셈 기비 틀라 խсым 요거송 그 참매지 로조마도 샤침 쪽도 셈 기바 문지글 합샵 좀마도 խсым 요발레 티톰보 니티니 손네는다 테랑 그 값스 խсым 바 참매지 로조마 그 갑지 단디 ndreko tambo nite sonni samba monjuk habshab sonwa jambu ta tikap di monjuk habshab sonwa la momba shangchip ji sem ji habshab sonwa tan jugba shangchip ji sem ji habsha ni yonen nge tombo momba shangchip ji sem ji habsha ta konde sunni 다 대런 그 값은 죽밥상 집지 셈질 합사 샤바 그 값이 던데 문조 검선람이 잘노는 것도 문죽을 합사 숫 살았다 대런 디 문조 zem지는 것들아 또 요시고 典礼当然根本上是祈祷，当然根本上是赐予以心相融之加持。愿今虚空之际，一切有情即生皆能获得十生无知之金刚智的果位。为此，大雅麦龙清心地潜心引导文，普贤上师言教与潜心备忘录相结合而作宣讲。此又分为主首义、中论义、后记义分三。第一宣讲完毕，今天所宣的是第二。第二论一乃是大圆满龙清心地共不共之前行，由无灯上师无妙之口传而所作之笔录。此又分为三：共同外前行，不共内前行。修持正行之之分，接近往生法分三。而第一宣讲完毕，今天所宣的是第二。第二又分为诸圣道之即时归依，去入大乘，发殊胜菩提心，清净委员罪障，年修金刚萨埵，积累损缘质量之共曼斋乐，顿然断除世末之孤沙利积累质量，自相续圣起正悟智慧之究竟方便，上师瑜伽分6个科派。而第一宣讲完毕，今天所宣的是第二，去入大乘，发殊胜菩提心。第二大乘的根本发殊胜菩提心，又分为修十无量心。发殊胜菩提心、愿行菩提心的学处分三，而前两者已宣讲完毕。今天所宣的是第三，愿行菩提心的学处。愿行菩提心的学处又分为愿菩提心的学处和行菩提心的学处。愿菩提心的学处已宣讲完毕。今天所宣的是行菩提心的学处。愿行菩提心的学处在普贤上师言教当中是已宣讲完毕。今天是在备忘录当中宣讲行菩提心的学处。我那说对。这个当地대란 디 몬지글 합사샤바 그 디 단디 전체 몸빌 합샤라 전체 몸빌 합샤라 단디 다진 지바타 다진 냠바타 dans janti que janti de semla l'objet gotselte qui dit compte généré ta tereng que casse par de semba drugs janti jubi lapsala par de semba drugla lapselte ta tereng而今天所宣的是圆行菩提心的学处。圆菩提心的学处呢，是自他平等、自他交换、自轻他重，如何去修心已宣讲完毕。而今天所宣的是行菩提心的学处，如何去修学六度。对。的，他们觉得对这个年龄疼的。냠는 턴 대다 저니
gom ji de gar chi ge se 那么此等修行是与实修打坐相结合而去修持是非常关要的。对这个的打过呢mon ba shang chi ke sem ji lapsha dagsin jiwa ke shang chi ke sem yinna dagsin jiwa ke shang chi ke sem yinna de ge nyamlin thanda drag gom ji de karchi dagsin nyamba shang chi ke sem yinna nyamlin thanda drag ne gom ji de karchi dagsin jiwa shang chi ke sem yinna les temps was intelligente yangi chabarchen nyamlen tanda rajit de karchen ris 原菩提心的学主的这个自他交换，那么以实修打坐相结合去修持是非常关要。同样的自他平等也是与实修就是打坐相结合去修持。同样的自轻他重，尤其是初学者的话，必须要与实修打坐相结合去修持是非常关要的。对，这个les temps was que nyamlin tanda drag ne de chanchi ji sem de la lo chanchi de te karchi nyamlin tanda ma drag ne chanchi ji sem la lo jean lu jean chorne erizina nyamlin tanda ma drag ne chanchi ji sem de la lo jana chorne re ta ne ta li tombo wa se gun re a kons 지금 les tombeaux was yentani zonte te yangi chabar chawnan te nyamlen tanda brajit garchen res 那么初学者就是说实修打坐相结合去修持这个菩提心是非常关要的。那么就是不结合实修打坐而去修持这个菩提心，可不可以修持？当然是可以，但是对初学者来说的话，那么实修打坐相结合去修持是尤为重要的。我也对。 단도 담치 금보다 따르다 냠는 탄달라 지금 문조 당 르무르제 당 지지 름바 다 차츠마 저르니 지슴 세느라 문조 당 르무르제 지지 름바 저르니 지슴데 차츠마 데 저르고는 리스 那么实修打坐与结合而去修持知识，就是前行、正行和结行。那么前行、正行去完满居住而去修持是非常关要的。哦也对，这个你打个会拿同步，你们谈的这边搞是很多个人吧啦，对，这个谈个很多啦，对，当真就知道。 얼고스는 그 샤와 탐치도 접지다. 그거 르그넷 남는 추든 자지다. 그거 나그넷 롱르 섬축다. 급축 강롱스 살지다. 그거 랑그 건호 주다데 너나 상심 쪽데 심 지지다. 그거 든지 남칼라 라마 gomni xorwa tab wangji lan daga wangji lan charti lama tang tui tri de tui tri de har chani sim nyambar de jik de sim magne pi kapsan sim nam tong tuyong ti ge de sar ge darta kandi shanchip de sim de la lo jong de gonresigo timnyo te anche komboda munjori daga shanchip ji semla lo jong jitala tasan ko rmurji senerene shanchip ji semla lo jong daga marhi bata chen bata chen zondut sanji ji sala kondutta di nga sewa ke rnyeji ta 다 용 샴바 뜻다 라 로존이 더 참미 지라 로존진다 더 덕진 지와다 덕진 냠바다 더 장치 그 장치 지심라 로존 이 값이 다 조금 빌마르듯이 디 로존 이 값이
다 름바 근데 셈지하르 로존데这个마히真正단듬다 곰 지랑 되게 다 셈가르 삼다는데 곰고느랴 팀뇨 짝곰스느랴 짝곰스 그거 삼스머리다는데 अर्नमतक 지금 자원 그 지스먼저 남박 지스먼저 자원 그 트롬먼터 남박 그 트롬먼터다 셈 크르고 모라즈가 하라 지금 남떡 장은 건 무슨다 문주 하라 진짜리 적 치트브 적 팀뇨 적금스느랴 那么，比如说在实修打坐之时，那么就前行，比如说如坐的前行要圆满居住，比如说如坐的前行首先要立誓言，或者房内外的事都要做好。做好以后呢，接着就是说身要披露七处做法居住，那么欲要排三界佛风或者九界佛风，那么接着是转变动机，以无上的菩提心所摄受。那么接着呢，就是说在自己前方观想上师以后，祈祷上师受持观。那么上师与自心无二当入境里去安住，当无法安住而去分别念的时候，这个时候再去开始去修这个，就是修这个菩提心的。之前属于是前行，接着修心属于是正行。那么修心之时，那么修的方法，比如说知母、念恩、报恩、大慈大悲、增上益乐，或者是发菩提心、安住佛之果位。那么此等居住修十无量心，或者说这个自他平等、自他交换和自轻他重，那么思维就称之为称之为正行。那么修心之时呢，必须要观察修和安住修交替去修。那么观察修就属于是去思维知母念恩去思维。那么就思维以后，中途就是说心中什么也就是好坏分别念什么已经安住于自心之直面，如是境已经安住就称之为安住修。观察修和安住修如是般而去交替去修持这个菩提心的。我也对，这个조금 이 그냥 통일을 요 lama ndinji nam kara yang sar dabda rangate lama la sorwa ndib gonre karsan kondu chayo patar dare de rang shanchi ji simde gombi kafse yinna daga dagzin jiwa da dagzin chi da dagzin nyamba ku shanchi ji simla lo jong kafse son dib da daga mumba da ndambala tinin de shanchi ji sim de dagzin jiwa da dagzin nyamba da dagzin chi shanchi simla lo jong jir tandu yoda we tu zin den razak yang lama la sorwa tabda yang harachi tu ji yang ta shanchi ji simla lo jong chagum dan jogum pilmar shit terta igon resik 那么就是说安住，安住就是有些时候有观想上师，观想在自己的前方，祈祷上师有一心相融，这样去安住。那么之前也宣讲过，在修持这个菩提心之时，自他平等、自他交换、自轻他重之时，比如说希求心、发愿、离世，最后祈祷。同样的，在就是说安住之时，或者是思维以后就是祈祷，祈祷之时，祈祷上师有自心与上师无二当中尽力去安住，这样交替去修持的。哦，也对，terta gom the gom chirayona the jendo gomna ndi le tombo wa ke ndi shanchi ji sem dala lo jongji de nat ronris 那么如此般去修持的话，初学者而这样去修持菩提心思，那么这样就已经居住要点在修持了。nyam la nat jonri na marto the manna ronduk kapse gunria ronduk kapse inna shanchi ji simla lo jong choda chognere lo jong yo nere lo jong goda gonere tan ronduk kapse de kayam miang sim yang zek shanchi ji sim jona shanchi ji sim ta nat monjo ne se gunria de yang yinga zek wan de khor jonere ne le tom was ga mar nyam thand那么初学者如是去修持其居住要了，那么就是在心住作望当中可不可以去修持？有这样修持的方式是有的，但是这样初学者的话，散乱当中是无法修。尤其初学者的话，这就是以实修打坐相结合去修持这个菩提是非常关要的。哦也对，得到냠는 탄다 자다다 로드 정다나 대 냠는다 안났다 로는 지금 다
jilla ta shangchip sim jilla tika zamu se gunria tarta nyamlang nat这个sadden zen jo ne ris 那么以实修打坐相结合的话，那么这样的话修持就居主要了。那么这个菩提心也很容易在这相续升起，那么修持也就居主要了，也就是巨量的修持了。对，这第jimbal shangchip sim的nyamlang tanda jerne lo jangit的gar chiu ze yin ne ris 因此，这个时常实修打坐相结合去修持这个菩提心，修心是非常关要的。对，这个조금 더 조금 이다들 무엇이지? 다른 지금탄 졸로 손디가 르모아도 몰음 시지달라는 데 지금 아치고는 지지람 바스는 리스 那么观察修法按住学交替去修持，就称之为正心。那么最后解脱之时，回向和发愿，就称之为是后心。들다 상십지 셈달라 로존 탑소나 조금도 조금 빌마드 시데 상십지 셈달라 로존 탑소나 그 르무직 데고 초다 초너리다 르무지 이나 옛날에스 如此般去修持，也就是观察修法按住学交替去修持的话，那么能替代正心，也真实就是正心了。也得达문조 방아 sagna zga yenna shangchip ji simla chagum dan jogum pilmar chidena nyamlen thandup chaji te kal chenre lenda lente taga rngurji ke tarta zoba chimbu ke chchut gong ko yon ji yenna ta ranga 지금 무슨마 ngata chchut yense daddan taga chchut ngirtan mar 척척 걸다와도 뭐 희는만 다가 척척 검는 옛나 쇼치 셈달란 짝금단 조금 필마르도 있거든 다가 토거 검는 옛나 잔다리 라코 토거 검는 yen 제다다는 다가 지금 그나마티 daddan 그 지가 반토요는 말 토거 검지 옛나는 대 상식지 셈달라 로존데 짝금단 조금 필마르도 이다데 된 조금 공오달라 대 토거 따지데 거치는리스 如此般去修持，那么修持就是说，如果是修无家行的，那么修菩提心去修持，观察修法按住去修持，那么这个当然就应该这样去修持了。那么其他比如说是修智断，我就是大圆满正行间接的修智断的，那么光说我是说智断，没有任何所思当中，那么这样的话无法认识智断，也无法证悟智断的见解，同样必须对这个菩提心观察修法按住去修持的。那么同样有些就是修顿操，那么顿操的话光是看着太阳，那么这样也无法具意的，因此这个同样对这个菩提心要观察修法按住修，那么相结合去修持这个顿操的。也得要给前边真理懂啊，个的人的是让这个人个sem多，人个sem这个多的呢，这个像就sem的罗上这个感情的意思。那么尤其初学者应该如是去修持，尤其自相续之上去修持这个菩提心是非常关要的。也得，但呢，别人就比那些帕鲁杜什巴这个是那个那里说，他的说呢，这个他帕鲁杜什巴这个是那就是상습 생화 남지 가르성송 바타르데 다 슈바 잠소스타 요바 데 탐치다 서럽 드나는 파르드심바 죽드나 드던 드너리스 파르드심바 죽드 냠슬린 탐나 야치 상습 생화 남지 쇼바 용수 조바 탐치도는데 데 냠슬린 탐나세구나 디 파르도 심바 죽그네데 드너리스
那么今天所选的是行菩提心的学处，去修学六度。那么之前宣讲过，那么菩萨的这个就是如海般的佛子心，那么已经概括在六度当中。如果你去修持六度的话，那么所有菩萨心、如海般的菩萨心已经包括，已经在修持当中。哦，也对。第帕尔的心吧，就人吧等，赤诚等，儒吧等，尊智等。samtan ta hirb par de shimba trusin di par de shimba truk nanga ta par de shimba rngat no chi sonum ji tsog hirb de rnami yi ji tsog ta par de shimba truk nanga rngat tab shobag shok hirb ta na te hirb gönanata shuk tertam dorna pardu shimba jetri shangchup sanwa namji ta shuba jamsu ta yonsu suba tamchi pardu shimba truknata ndasrta taga pardu shimba truknata la tsog ni na pardu shimba truknata ndasrta taga tabta hirb nikai na pardu shimba truknata te ndasr那么六度呢，就是不是持戒、忍辱、精进、禅定和智慧，就分为六度。那么此六度当中，前五度属于是有缘的福德资粮，而后智慧度呢，属于是无缘的智慧资粮，而前五度呢，属于是方便的这个行为分，那么后智慧度呢，属于是间接分，也就是之前就宣讲了，就是如海般的菩萨这个佛子心呢，以如获包括在这个六度当中。那么就是六度有如获是有缘的福德资粮和无缘的智慧资粮，有包括在此中。那么就是同样的六度有如获包括在方便行为分和间接分，那么包括的方式之前已宣讲完毕。哦，也对。他帕尔什么这个dorna nyantu tarta konan tana shangchip sanhua tana sawa ngal sambu kyonan de pardu shimba truk nyams lin terta pardu shimba truk那的goन रेस。那么同样的声闻或菩萨，或者是说这个密乘，那密就是金刚乘，那么同样要修学六度，那么也包括在六度当中去修持，也宣讲过了。哦，也对。他为了念去他让经，个这准备公平突过那，帕尔都是把这来拉过。这个上次三回，左边三级公平突过那，帕尔都是把这来拉过。这个上万个这样的那的确实律师啦。zonjuk dorjin chang kompong top gona ta parud shimba chula labje gon risi。那么比如说身为缘觉要证得阿罗汉的果位，必须要修学六度的。同样的菩萨要证得圆满佛之果位，同样要修学六度的。同样的佛就是说金刚乘的话，一生一世得到这个金刚乘或佛的果位，同样要修学六度的。哦，也对。他对你讲呢，别人个干事。parul shimba chubo tela ranlam ta nilam samji lamni zog man jansam tarsin gon rese。而今天所宣的是六度呢，六度呢必须要依靠圆道、经道或戒经来修学，才能使圆满成熟修学功德达到究竟。哦，也对。的parul shimba chubo tela ranlam tarta konan konan chani tagbab jin nilam odorji tagbab jin nilam zuba chimbo sin sambo tonan te pardu shimba chugla hamni zogman jaman tarsin gon resi。那么六度呢，圆道就属于是因法相成，那么其实净道就属于金刚乘，结经之道就是属于是大圆满。同样的，此三道仍然是以这个就是修学六道才能使圆满成熟，修行功德达到究竟的。哦，对。
파르드 심바 쭈그 고니 소그니 잠수다 용스 조버 시바다 파르드 심바 쭈그 셈친 르남 샤치 람라 고니 셈친 잠수다 멤버 시바 다 파르드 심바 쭈라 티니 젠컴 잠수다 정 고니리송 那么就是通过六度能圆满如海的二资量的，那么借助六度能把一切有情安置在三菩提道中，进而成熟如海有情的，要依靠六度修行而如海的差度。哦呀，对，他人个错足错你足这个像先进的人们，他们都那足人们。 Jean Sambotan, Pardushamba, Tula, Hamni, Zum Jean, some Tarsan Gonaris. 那么就是自己的这个是二资圆满，那么成熟有情，那么就是修行会清净差度。那么这样的话，必须是依靠六度修学才能圆满成熟和这个清净差度的。哦，对，Gonaris. Jean Tela, Tabata, Mataba, Ni, Jean Yenson. Tiong reng doba jente parsun tuk rgiwi tsawan di dag maung pa na jenkham taba ta ma tak pa reng ki kang jongwar tan dopi sen de ta jongwar kirchi chi rgichi jipsi molum ji kinim shini jong gonri som taba na Janhurji Shantan, Deva Chanji Shantavatan, Matapana, Darsak Tombi, Stavago, Tirta part of Sim, Tirtavi, part of Simba Chupu Tila, Shanchip Sanqua, Lee Tambovi, Rondungertu Tamchid, Jinsoti Ravali, Mandara Shiba, Sambitan, Yang Jean Gonaris. 那么修行差度有清净和不清净两种，根据自己的愿望，以六度的善根，愿我未来在自己想修成的清净差度、清净或不清净这样的差度中出世，亦需要以善根作为因，以发愿作为缘来修行的。清净的差度就像文殊差度、极乐世界一样的，不清净的差度。 诸如我等大师的娑婆世界，对于这样的六度，作为初学的菩萨，需要在日常生活的实际行动中，不离开布施等范围而行持，在心态上屡屡去修炼的。哦，对，他的帕鲁的什么这个来他们呢的咱们讲话讲说他是过那日子，这个。 파르드 심바 쭉 랄함니 데 초그니 용스 조브르치네 리손 타트 초그니 용스 조브르치 지데 친리지네 야타나나 데 파르드 심바 냐오트 나운치 손음지 초드 조그네 리손 데 히르브크 파르드 심바그 르나미 이히치 초드 조브르드 시네리네 데인데 파르드 심바 쭉 타르타가 Arnauchi and the Sony Zoyons Zobert of Shinnerison. The part of Shimbatula Lamnaka, Semchin Nam Shanchip Samti, Lamla, Kuni, Semchin Jamsur Tavaton and the day, a member of Shinnerison Tata, part of Shimbatula Lamni, Rank part of Shimbatula Lamni, the Semchin Jamsur Tavakon, or get the member of Shid Ninerison. Part of Simba Chula Kini, Zenkum Jamsur Tavatonanta, Johnson, Zenkum Jamsur Tavatonante, Jort of Shiziguna, Zenkum Tirtavatonante, Tat Tobersigunu, Tobert of Shiba, La Part of Simba Chukta, Dirtavat, John Gonarison. 那么修学六度呢，就是圆满成熟和清净，就是如海般的这个究竟功德能圆满的。同样的，修学六度能圆满如海般的资量的。那么如何圆满如海般的两资量呢？之前所宣告，悟度是圆满有缘的福德资量，而智慧度呢圆满就是无缘的智慧资量。因此，之故修学六度能圆满如海般的二资量的。同样的，通过六度呢，能把一切有情安置为三菩
菩提道中而成熟如海有情的。修学六度呢，能成熟自相续，而且也能安置，就是说安置成熟如海般的有情的。同样的，修学六度能亲近如海般的差度，如是般去修持的话，同样能亲近如海般的差度，能做到的。我也得，但地人根个大马的把个人根嘛，你看到那但地帕尔的什么出来点呢？人根的让他们的热送，但地马的大把个人根的呢，家伙子现在另外讲的人根大把热送个，对，马的把个人生都觉得，到这个东把个人。门禁职定的人根，那大了马的把个人根先的是。那么清净和不清净都要依靠修学六度而去修持的。那么清净呢，属于是文殊和极乐世界，属于是清净刹土；不清净的刹土，属于是我等的那个我真大师的这个释迦牟尼佛的这个娑婆世界，就称之为不清净的刹土。哦，也对。那第二道帕尔的相处生活里，东部把个帕尔的什么住啦。happy caps 的如觉得他们是啦，人说帕尔什么拉来曼达尔的用过的意思。那么初学菩萨呢？那初学菩萨在修学六度知识，那么修持和修学六度知识，在日常生活当中、行住坐蘊当中，就不离开布施等法而去修持、去行持的。哦，也对，这个。东部离东部话是个帕尔杜什巴出来，还比较是三比单呢，东部帕尔杜什巴出来，三比单呢，用的那的，帕尔杜什巴出来，他用的。公式是个人得到的呢，用过的意思。初学菩萨在修持六度知识，应该是在心态上去修持的，而且尤其就是在心态上，就是说反反复复去修持、去传信、去修炼的。哦，也对。这个由于单呢，那人把常人呢，人个你做的等的，还不过的意思。的由于个单呢，他。就是过那个人个你做的等待的，还不过那里那么多呢。但如果个当年这个全部嘛这个对呀，或者那人办的这个研究这呢，他这个300个当年对5当1lakh当呢，得到个人办当就300个当年落上过那里那么多呢。如果个当年得到5当1lakh人办当他们那嘛的，噶这当个这当呢人个让来呢，对玩起到呢，中子嘛多，中子到呢，人就那里呢，对的个呢，如果个当年人个就做的等呢，对，从人呢人本身的对人他。这个300个单呢，这个用的求是还是这个sem基金的定的过的意思。在行为上，从小到大的循序渐进，就是量力而行的。尤其在行为上行持这个奉行知识，必须要量力而行的。比如说布施的话，那么就是说一开始就是这个布施这个头和肢体的话，那么这个是无法做到的。那么就是这样做的话，那么你比如说你心中去修炼，就是不大的布施头和肢体，心中去修炼，这样是可以的。而直接去布施的话，自然会成为你的障碍的。因此，这个在这个行为上行持知识，应该是量力而行，从小开始，逐渐去，就是说扩大到大，如是去做的。哦，也对。三比单呢，用的用个，就是单呢，人把常人呢，人个你做的等的，还不是。Chapter Konzok Sirna Chanki Rignamna Tombo Lakpa Yirun to Shoshan Tonsim Kum Gubatam Tini Rimber Kumbatam Rimki Lomata Tsumal Lasoba Rnus Tonshan Tarki Ngota Yanlag Jimbi Vart Kumbert Shargon Ris。在心态上呢，你去修炼的；在行为上，从小到大，循序渐进、量力而去行持的。那么，尤其是有临时性的一类人呢，先把东西从右手移到左手，而观想布施的，一步的就是传习，渐渐的直接摄事
叶子、蔬菜等，那么逐步就修行到最后，不是头颅和肢体。也对，都我们但根据的是这个罗中国的这个呢，罗中的300个单呢，年龄吞到这里，这个马戏真的轮到个的啦，罗中呢，这个1000啦人个的他种个他这个他看不个的这个样子，你说的切这个呢的，我当原来样子的1000啦，你人口什么的，他的这个人把的10个当个还是人把的10个当个呢哩，这个热话个单呢，得到是我是都当他们马里的呢。人个你说的等的等着的，因为给家不讲呢，他是哪讲个讲是个人把啦用于搞事这个那种老用搞事，这个人个那话也当个用你搞到呢，他这个没个你人家跟得起晓得的，那话也得让人呐用的这样子人呢跟得起晓得的。这个的啦呢，这人个有三件的，他们这不行，3个工的呢，这人把很多工接着说呢，而且这个人啦呢，人个他这个那那说要把他的罗马的从嘛，他们这样呢，他常你人是还是人啦，人的工。这个工起来那常是跟罗马的从嘛那说把这到那总的人啦人是当的工起来说呢，他人呢的人个呢，我的原来个玩的人他们得到个玩的，他人把啦人把啦工不的习惯的意思。那么真应该这样去修持的，尤其在实修打坐当中去修持知识、知默念、升起报恩心之后，那么开始从这个小的真显，那么大的这个头颅和肢体，就是逐步就在心态当中去修炼，就是修炼如是而去布施的行为当中，从小就是量力而行去做的，尤其有宁舍心的，有宁舍心的就把自己的2只手。右手是自己，而左手是他人。如是观想以后，此地去布施而去穿吸。那么直接就是比如说叶子或蔬菜等，逐步去穿吸以后，最后就达到布施头颅和肢体。应该这样，此地去修持，此地去穿吸，应该这样去做的。也对。像这部生活，啥当波呢？啥去完了，30年里，如果做的是呢，person啦，还不。ले तंबो वार नमला तावा सोचिर तसे गु तेर गुबी जिमसन दगता दकरन जंबान दी चिपिरने सन छावर शिपे ते गनिमबुर लम लपाक समता लम जिखसो लम दिन दम तोबी खिरब जी गांजक दग फोंबोर नादा सिग थातत तगनी गांजक जिमी बरते खिबाता दर्ज फोंबोर नाबो दटनता कैचिंग में राउंजन दस्तबे फोंबो राउंजन मेबरते नीबी छुदा कांजक दगमित चबी चगुम सोर दसे गु थोलम त ngonsम जे तावे ते खोना नि दर तोने गोमलम ने ती जिल्ला गोमबर दसे बायमबी ले तंबो वीतिस तावा सोचेवा इन देर ताव फारद सिंबा टुबो तेला तंबो फारद सिंबा टुबो तेला ngो तो विवा नीले कमदर गुमजर नम ngो गुम्बा इनते विवा नम तंसम सबसंबा इन रेसो 从初地到10地之间的菩萨。心态和行为中，主要是以行为修学6度的。身为初学者，要做中行持见解，其原因是我执和我所知，能把我们束缚在三有之处，对着他的道就是三学，道中举所谓的是道地。那么凭借正无我的智慧来观察人我和无云是一体还是他体，
从而认识到人我五机，再观察色色出五云是微尘或刹那的自信，由此决定云无自信的，而分析法无我和人无我，主要进行观察修的。见道是依靠限量的见解真无真如，从修道开始传习它的相续，在初学阶段树立见解是至关重要的一环。六度分为本体和分类两个方面，在你所修的都是修的本体，所有的分类是在中间去做思维的。这，他得到要他那说把他的想去生活，啥当不你，举笔玩的，那么啦，什么时候你来，就话做起的是呢，拍成出来还不够呢，也算他就话做起的是呢，拍成了还不够呢，也算，这个要他。离东部话他们自己300做起话的是呢，那不怕的是把出来还不够呢，也算。那么从初地至十地之间的菩萨，那么在行持道中呢，就是心态和行为当中，主要是以行为而去修学六度的。身为初学者，主要是以思维，那就是着重于这个思维，也是意乐，也是行持见解。也对。离东部话，那么啦，大话做起的是古松，大话都做起的是古松，大话做起的是古比金城干的呢，大个人怎么办？你这边呢是前面的是那里松，但你离东部话是因等于说的是古努的，大话都做起话的是古那里，大话都做起话是古日起个的呢，但他这把康松苦话，个你是前面的皮个呢，早晚的刚来推上的呢，早晚的的精神的来推上的，的精神的来推上的，的精神的来推上的个呢，当然玩的，早晚是个呢，的刚的呢，的没办了，的第年的到个的精神叫呢的。他stava ter dak sinzin je stava de yut ne zonte treba kamsun korwa ta manda me bertauna te chamshik ke savanda na dak sinzin je stava ter ta li tombo wazke tombo di stava ta suchiwa te gonriso ken gonrizina di stava la dagmit stava de suchiwa te na shi gonriso。作为这个初学者的话，着重于行持这个见解。那么着重于行持的见解的原因是什么呢？因为我们疏忽在三有当中的原因是什么？就是我爱我的这个我执所缚。因此之过为什么漂泊之境？原因就是说无我成为我执，我执之过就是漂泊之境。因此之过对治这个我执，必须着重于行持这个见解的。也对，大抵dak konzak dak zin dak da stava se gunriya di stava de yuda da na daga zhiba kamsun korwa dan chen sonri ne da dila na de nimbu la dagmik stava de gunri di dagmik stava de tobi ta stava de tombo rengko na ta hirb ke se gunran da ta chapas gunri se。那么就是无有我而我知，把我们就束缚在这个三有的这个痛苦之中的。那么这个对治我知，必须要居住无我之智慧，无我之智慧，那么必须是以这个智慧来就是观察叫分析的，才能证悟这个无我的这个智慧的。也对，第刚是个的。的蓬勃啊，从那个呢，的但是个呢，错话，你西的，你西的，那不是把蓬勃啊等，这个他的人，这个人是的quand di pon dag de pon por ngata
chigri tata tagna kon pompor ngao tana te ndotandar tavse jizona te dimbr trabase gunria te min resondre werna dagj konzak dagj pompor ngata dutanta chamit kachig maranjinta tagbe pompo ranjin meberte ngipi taga pompo ranjin meberte ngi sona te chu ta konzak dagmit te anika tawana te meberte tawana xchapa ke gumba tawana tombo le tomwaza zu chen rese 那么对知我知呢，就首先要观察人我和五蕴是一体或者他体，人我和五蕴就色受想行识五蕴是一体或者他体。如是分析以后，就会认识到五蕴是没有实体的，从而认识到人我是无机的。再观察到这个是它的机，也就是五蕴是以微尘或刹那的自心，由此而决定云是无自心的，而能认识分析法无我、人无我。那么这个认识这个法无我和 人无我主要是以观察修而能认识的。对，这个同了我是接打瓦是个，同了我是接打瓦的，可能你的多呢，我们呢第二件啦，我们的是把人的意思，对，比起那东部离东部的是打完的，所起把人的意思。 那么见道是依靠限量的见解真悟真如的，而修道呢，从开始就是传习它的这个相续。因此，这个在初学阶段树立见解是至关重要的。哦，也对，也他呢，考生考试年头当考试呢，帕鲁图什巴出来拉迪欧那里呢，帕鲁图什巴出来拉迪欧那里的，rita呢，第年头考试打完的。刚是个得米不得，到这咱们马上呢，去接咱们你看到那得都有那马里松，刚是个得去接咱你看的得咱米不得呢，都有那马里呢。他第考试上个那上去生活个考试，帕尔的什么这个了，同步里头我是台湾的做钱个那里，台湾的干的是那得。 Di pardu semba tukla lapsla nyan tukon nyan tutan ran reta na tir tawan dela na ran mar konzak dagmit yatana nyan tuk te sto yon reta na taron chuj dagmit mar tok na di kaps konzak dagmit chuj dag nika to na te zonwa yirtan zamba sima nika to na te chamit dutton sketching me ramsin town and tear town or not talk that tears toba tears tawan the tanla pub the pambi tanla pam the conanity tawan the or tear town down and the gonlum caps segundaria gin ton that the tela comparative segun reason. 那么之前所宣的这个声闻也在修学六度，那么声闻修学六度，它所证悟的是人无我，而法无我呢没有证悟的。那么同样的，那么这个菩萨道呢，那么菩萨道首先要树立这个见解，见解是重要的。修学六度是同样的，但是见解不一样的。而这个声闻所证悟的是人无我，而法无我没有证悟的。而这个菩萨道呢是 人无我和法无我都会分析，比如说所知之境和能知之心，那么以这个微尘和刹那的知性而决定是无自性。如是以见，就是证悟这个见解以后，主要树立见解的原因也在此处。如是而证悟这个见道见解以后，在这个修道中，而在他的相续去传习，如是去修持的。菩萨道是如是去修持的。哦，这他的这样这样子的叫等这个所以跟帕尔杜什巴这个啦。 他jurwa laglang tang nyam slen sa se gunu de la son yak ne de ran tan jo tan 那么今天就讲到此，明天继续会讲解六度如何就是实际去修持，如何去修持。明天继续再讲解。哦，也对，他de ran ti tan jo de de ran nyelok re ne nyelok gan nyer to ka kam se ta chi 때 도둑 상심단다 팀다 럼조 거름지 지진 돈진다 팀단 zattar
这个人个他当比去举办了些个人的相当上什么个玩起他们去的因为切的了他们个人的东西有单呢这个钱呢把别人个人人做进来人难着多的上什么人东西来难着这个多的上什么人用开是进来他们的个人的那么今天是日返，那么这个时候呢，就必须要念诵这个心经和大悲三盖会则文和这个四面佛摩会则文。那么这个同样自己在修道当中出障碍，也应该去念诵做佛事的。你们念诵也可以，或者说就是念经，就是叫念经签，或者是念诵，都这样应该去做的。我也对，跟你都个干是人个他这个当去就把它玩起。세류 체들라 다지 너도 상승된다 때문에 자터 터 그거 lokwan다 세군이야 때문에 자터 가야르 니르도 카스 다지 노르준다 때문에 자터 줄마 만다다 줄마 안다 그거 지금 다지 노르라그 드바那么冬季这个日饭出现之时，那么就是应该以这个心经和大悲三盖会则四面佛摩会则文，而且会则修道中的障碍的这样去做的。而夏季的这个日饭呢，此时就要会修这个财神，比如说是杜母的这个曼扎次等这个财神仪轨去修持的，那么就是这样去做的。对不对？跟你都个干是他这个这些大哥，当年的这么些的，说是升级个他这个升级个主康呢的呢，这个你妈的朋友那人呢，这个这个大生哥呢，人个他这个对了陆环的对面的这个当区的把来玩起，这个努力对面的lokbi chet la lokwanda timdan donna tat payan chin reson timda sontar yarka kaps shen shok nojin ji yil seguna la nima poyo nerene di nyambert nima poyo nerene di da su te nojin zanna ta chi nojin ji shilip che ji timda yendan reson to son dan ni timda yendan resi那么就是冬季这个日饭出现之时，那么这个太阳就是照射的这个南方的这个阎罗宫殿当中。那么这个时候去修持这个，比如说就是说会则文去修持的话，修道中的障碍功德很大。夏季的这个日饭出现之时，那么这个时候是应该是这个太阳照射的这个北方的这个落差地。那么此时去修持这个，比如说财神佛啊之类去修持的话，那么功德也是很大。像说了。说升级，像说诺人的也是人，升级是人，升级个也是，像说诺人，他这个诺那个也是个人，对。南方和北方，南方应该是就是阎罗这个插头，那么北方应该是这个夜叉或总之是这个财神的插头，因此这个这样去修持的话，功德很大，功德颇大。对，你们识的，你们落地的，就是讲那个等于谈的人上，等于上谈的，但是说是那个定制的呢，才给别人个干是人个道德上什么的，对不对？这个落花的多呢，人个去就把它玩起。那么一年当中会出现日饭，会出现一次。那么这个出现之时，那么这也是一种缘起。那么因此，如果今天出现这种冬季的这个日饭之时，那么念诵这个会则文的话，那么功德颇大。也对。孙的他们知道这个吧？你的童年，你别站那么放弃，这个难吃完了出吧。这边错了，这外出了来。